Քրիստոս կ'ըսէ. «Ճշմարիտ, ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, եթէ ցորենի հատիկը հողի մէջ իյնալով չմեռնի, միայն ինքը կը մնայ, իսկ եթէ մեռնի, շատ արդիւնք կու տայ։ Ով որ կը սիրէ իր անձը, պիտի կորսնցնէ զայն, իսկ ով որ այս աշխարհի մէջ կ'ատէ իր անձը, պիտի պահէ զայն յաւիտենական կեանքի համար։ Եթէ մէկը ինծի ծառայէ, իմ ետեւէս պէտք է գայ, եւ ուր որ ես եմ, այնտեղ պէտք է ըլլայ նաեւ իմ ծառաս։ Եթէ մէկը ինծի ծառայէ, Հայրս ալ պիտի պատուէ զայն»։ կեանք պայծառացող, ընդ Սուրբս քո աջակողմեան դասող։ Զի դու ես Տէր եւ Արարիչ ամենեցուն, դատաւոր կենդանեաց եւ մեռելոց, եւ քեզ արի է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ առ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, ամէն։ Հայր մեր, որ երկինքս ես, սուրբ եղեցի անունդ քո, եկեղեցի արքայութիւնդ քո, եղեցի կամք քո, որպէս երկինքս եւ երկրի։ Զհացդ մեր ցօր, տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ քու պարտքիցս, որպէս եւ մենք թողուք մերոց պարտականաց, եւ մի տանիր մեզ ի փորձութիւն, այլ փրկէ զմեզ ի չարէ, զի քո է արքայութիւնն եւ զօրութիւնն եւ փառքն, յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Պահպանեա եւ օրհնեա զազգս հայոց, եկեղեցիս Հայաստանեայց, երգեցիկ դասս դպրաց, եւ նաեւ քահանայից եւ սարկաւագաց ու դպրաց, եւ նաեւ հաւատացեալ եւ ուխտաւոր ժողովուրդն մեր, ընդ հովանեալ սուրբ եւ պատուական խաչիւդ քո ի խաղաղութեան, փրկեա, ազատեա յերեւելի եւ աներեւոյթ թշնամւոյն, արժանաւորեա գոհութեամբ փառաւորել զքեզ ընդ Որդւոյ եւ ընդ Սրբոյ Հոգւոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Օրհնութիւն զոր ամենայն ժամ, ամենայն ժամ օրհնութիւն նորա արտի բերանին։ Սիրելի հաւատացեալներ, նախ եւ առաջ շնորհակալութիւն կը յայտնեմ արժանապատիւ Տէր Լուսիկ քահանայ Էրկերեան հօր, որպէսզի եկաւ այսօր Սուրբ Պատարագի ընթացքին իր խրատականը խօսեցաւ, դժբախտաբար, այո, ես ալ կը յուզուիմ, Տէր հայրն ալ կը յուզուի, Թարգմանչաց Վարդապետաց օրով, դժբախտաբար, թրքերէնով, բայց ընելիք բան մը չկայ, մեր ժողովուրդը այլեւս մեծամասնութեամբ հայերէնը շատ քիչ գիտէ եւ կամ մոռցած է, բայց պէտք է որ ջանք թափել կրկին այդ հայերէնը, մեր մոռցած հայերէնը յիշել եւ կամ սորվիլ։ Այս կիրակի օրը մեր եկեղեցւոյ մէջ, Պալաթուսի հրեշտակապետ եկեղեցւոյ մէջ Սուրբ Պատարագ պիտի չմատուցուի, ասոր փոխարէն Էյուպի Սուրբ Աստուածածին եկեղեցւոյ մէջ եկեղեցւոյ անուան տօնախմբութիւնն է եւ նաեւ մատաղօրհնութիւնը պիտի կատարուի։ Ես ալ թէ Պալատի եւ թէ Էյուպի հոգեւորական ըլլալուս համար Էյուպի մէջ Սուրբ Պատարագը պիտի մատուցանեմ։ Ամենապատիւ Սրբազան Պատրիարք Հայրը պիտի նախագահէ արարողութեանց եւ պիտի քարոզէ։ Կէտիկփաշայի Զուարթնոց երգչախումբը Սուրբ Պատարագը երգեցողութիւնները պիտի կատարեն եւ նաեւ մեր ուխտաւոր, կամաւոր դպիրներն ալ պիտի մասնակցին եւ սարկաւագներն ալ պիտի մասնակցին։ Այսուհետեւ այս կիրակի այստեղ չկայ, Էյուպի Սուրբ Աստուածածին եկեղեցւոյ մէջ պատարագ կայ։ Sevgili imanlılar, öncelikle Տէր Յուսիկ քահանայ հայրımıza teşekkür ederim ki kendisi bugün geldi, Սուրբ Պատարագ'a katıldı, vaazını verdi. Evet, her ne kadar da Ermeni alfabesinin, alfabemizin bulunuşunun günü olduğundan dolayı, ama maalesef İstanbul'umuzun çoğu semtinde artık հայերէն, Ermenice karozlar çok çok az veriliyor. Daha çok Türkçe konuşuluyor ki halkımız anlayabilsin ve aynı zamanda da karozun süresi, vaazın süresi fazla uzamasın. Sevgili imanlılar, bu pazar Balat Surp Hreştakabet Kilisemizde Surp Badarak sunulmayacak. Sebebine gelecek olursak, pazar günü Eyüp Surp Astvatsatsin Kilisemiz ki her ayın son cumartesi, oraya gelenler çok iyi bilirler. Her ayın son cumartesi orada Surp Badarak sunulurdu. Fakat bu pazar, 3 gün sonra o kilisemizin isim günü. Dolayısıyla cumartesi değil, pazar günü Surp Badarak sunulacak Eyüp'te. Kadasetli Patrik Hazretlerimiz törenlere başkanlık edecekler ve vaazlarını verecekler. Surp Badarak'ı ben sunacağım. Aynı zamanda Gedikpaşa Zvartnots Koromuz Surp Badarak ilahilerini seslendirecekler ve tıbirler ve sarkavaklarla birlikte Surp Sehana, kutsal sofraya hizmet edeceklerdir. Gelin, pazar günü de Eyüp'teki Astvatsatsin Kilisemize gidelim ve oradaki törenlere ve ayinlere katılalım. Amin.